Temmaleseng ri saliweng sempajang, iyana luar biasa. Mita kadiolo wettu, Bapak, 18 menit. Iyaro anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Ini cerita saya ceritakan, saya dengar langsung oleh kualena anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Abdurrahim Arsyad Pare. Waktu kami kuliah S2. Iyaro gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wettunna lao maggurilla, maggerilya sibawa Kahar Muzakkar, ternyata kedua orang tokoh ini dikepung di tengah hutan. Wettunna ikeppung, masselleng malebbiku engkae hadir. Letembaki Pak Kahar, sebbo-sebbo iye dua dena marigaga watakkalewe. Tapi tosi gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya senjata iya dua ini dengan maddeppo. Semua senjata yang diacungkan kepada dia tidak ada yang mau meletus. Makkeda anre, makkeda Pak Kahar, tabe Pung. Matanre-tanre. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sining tomatoa malebbikkeng, sumpung lolo malebbikkeng, siaji selleng malebbikkeng engkae hadir. Wabil khusus alena tomalebbitta Bapak Bupati, dalam hal ini diwakili oleh Bapak Asisten. Alena tomalebbitta Bapak Camat, Ibu Lurah, dan unsur pemerintahan. Wabil khusus lao ri sininna alena tomatoakku, para anre gurutta, sulessurekku para ustaz-ustaz, begitupun dengan ustazah-ustazah. Nasaba sitongeng-tongenna iyae, maladdekka tukku bulu ri engkaku melo mabbicara ri laleng maneng masselleng malebbiku engkae hadir. Nekia rennunna alena tomatoa malebbitta Bapak Haji Ruslan, Bung Haji menghubungi saya, maka sudah kewajiban saya ketika engka marennu, ibali toi nasaba rennu masselleng malebbiku engkae hadir. Alhamdulillah, nasaba pammase marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nato pada engka sipulung maddeppungeng ri lalenna onrong mabbarakkae. De lainna rikkattai sangadinna pada maeloki mattamba barakka. Manginring pammase, anrengnge topa maddarari ininnawa. Riko engkana sitinaja engka laloki pallebui atekkae ri lalenna atitta. Tungke-tungke deceng anrengnge topa pakkasiwiang pada iya engkae ripapole. Sitinaja pada engka laloki mannia makkeda, "Ilahi anta maksudi," e Puang, idi mitu Puang kattai. "Wa ridhaka matlubi," anrengnge riota tomi kupurennu. Mammuare nasaba sumange'na deppu-deppungetta ri lalenna yolo masselleng malebbiku engkae hadir. Naengka mainge tau pusata. Naengka mattuju laleng kallolo campengngata. Natabbukka parukkusenna anak dara campeddata. Natara lamana jandae. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat enrengnge topa pappassalama lempu masse ripatarakka lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae ripancaji akkacuereng lempu ri seseta. Riko engkana pada engkaki mamminasaiwi duae laleng asalamakeng, iyanaritu asalamakengnge ri lino makkutopa asalamakengnge ri ahera, insya Allah. Makkedai adanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'na, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Majeppu de' nakipancajiko tu Muhammad, sangadinna engkako mancaji pammase lao ri lebo'na sininna alangnge. Jaji, iyatu ahadderekenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tania bawang mancaji pammase lao ri sesena idi umma sellengnge, tania bawang mancaji pammase lao ri sesena idi sininna rupa tauwe, nekia ahadderekenna, ancajingenna, ajajianna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engkai tu mancaji pammase lao ri lebo'na sininna alangnge masselleng malebbiku engkae hadir. Anre gurutta paritu Wajaji Mangkoso. Aga naseng anre gurutta? Ketika beliau mencoba untuk menafsirkan kalimat rahmatan dalam ayat ini, makkeda gurutta, iyaro itellae rahmatan makkebettuangngi pammase. Dalam ayat ini, kata rahmatan mengacu kepada tiga makna. Aga naseng gurutta, yang pertama, rahmatan artinya alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pammase. Yang kedua, rahmatan artinya iyaro risalah agama iya engkae nabawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu agama asellengengnge masselleng malebbiku engkae, agama pammase. Yang ketiga, rahmatan maknanya, makkeda iyaro laleng iya engkae napaturungekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu laleng muttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, iyanaritu laleng pammase, sehingga makkeda gurutta, makkebettuangngi makkeda, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Najalloi makkeda iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pammase, natoppoki pammase masselleng malebbiku engkae hadir. Yarega nato makkeda pammasenai pammasewe masselleng malebbiku engkae hadir. Aga buktinna? Ibu, Ibu, kita tacakkaru dulu. Pak, aga buktinna, Bapak? Aga buktinna? Engka wettu Nabitta. Iyaro Nabitta, karena rumahnya sempit dan berada di pinggiran Masjid Nabawi. Jaji, okko motoi Nabitta teme ko tengnga benni, naparionroangngi iyaro enre wae temenaro. Dia memiliki sebuah tempat. Mungkin kita anggap itu sebagai kendi. Nah, makkadanna supaya leppang. Jaji, iyaro Nabitta lokka massempajang subuh, nallupaiwi ero mala iyaro denre onrong temena untuk nabbeang. Sehingga tamai pembantunna itella Ummu Aiman. Ero wettunna tama pembantunna masselleng malebbiku engkae hadir, napaccingiwi kamara'na bolana Nabitta. Mattengngangngi mappepaccing madekka. Naruntu mennang iyaro kandi-kandie, nakkedai, "Imonri tu rusakku sibawa Nabitta, pura pi matu lawinnu nappa ka mellau paramisi, makkeda lawinnu waeta." Langsung natongai. Nainungngi masselleng malebbiku engkae hadir. Nabitta purai massempajang subuh monri maccara-maccarama, tappa maringerrai makkeda Muhammad, "Wallupai mabbeang inangero air kencingku di kamar." Maka masekai Nabitta rewe naruntu Ummu Aiman, makkeda Ummu Aiman, "Abbeangngi tu aja dekko tunangngi, sileppeng ronrong-ronrongngi." Makkeda Ummu Aiman, "Aga ro surona Allah Ta'ala, nakkeda engka wae ko tunangngi." Makkeda Ummu Aiman, "Iyanaro melo udappi surona Allah Ta'ala. Liwe dekka tunangngero, jaji pura lo jarajjo." Apa yang terjadi? Ero, begitu lucunya hal ini dalam pandangan Rasulullah. sehingga dia menjadi tersenyum sampai kelihatan giginya. Aga naseng Nabitta napodangngi Ummu Aiman, Ummu Aiman, sipunga purana minung itu agaga, de nakenna ko peddi wetta ganggu ko mati. Coba ni gari. Sebayangkan kira-kira. Mabela mopi liwe isengngi. Tapi katanya Ummu Aiman, dia tidak pernah meminum air seenak itu. Jadi, alena lagi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barakka umma selleng malebbiku kedi. Makanya ada tak heran. Engka sahabat e, pura nabekam Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Abbeangngi ku dare, lawi makkacukku-cukku." Aga napogau, nainungngi iyaro denre bekas darana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka sahabat mattengngangngi majjenne Nabitta, wellaui mala bekas majjenne'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napancaji barakka lao ri alena umma selleng malebbiku. Jadi, memang benar bahwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sosok manusia yang luar biasa. Agi-agi ko alena umma selleng malebbiku, engka manengngi naturungi barakka'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nassabari. Iyatu idi rupa tauwe, okko naturungiki barakka, naturungiki pammase, aga ipegau? Jawabannya adalah kita akan mensyukuri rahmat Allah yang diturunkan kepada kita. Engka mupa gaga pammase umma selleng malebbiku hadir lebih besar daripada kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di muka bumi ini. Makanya, iyatu lagi ko engka anatta jaji, appota jaji, riota. Padahal iya anatta appota belum tentu dia akan memberikan kita kebaikan di kemudian hari. Bisa saja kalau dia tumbuh akan menjadi kecelakaan bagi kita, umma selleng malebbiku hadir. Tapi ale malebbina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dilahirkan, pasti dia akan memberikan keberkahan, umma selleng malebbiku hadir. Bagaimana kita tidak bersyukur? Makanya, engkaki sipulung maddeppungeng makkokkoe, de'gaga alasanna sangadinna nomoro siddi, engkaki pada tasukkurukiwi kelahiran Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, bersyukur ki di. Bapak, pada kamu bersyukuruki ya pancajinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu adalah alasan kita kenapa kita melakukan maulid. Makanya, umma selleng malebbiku hadir. Dalam bersyukur itu, engka tellu aga-aga. Engka tau sukkuru nasaba atinna. Maga tau sukkuru nasaba atinna? Engka tu napaddigola ri lalenna atinna sipa caddio-rio, kegembiraan. Maka barang siapa yang bersyukur atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ia akan senantiasa menetapkan di dalam hatinya kegembiraan. Makanya makkokkoe masennang maneng pappeneddingnge, ko nadapi uleng maulu tuli mario pappeneddingnge. Nasaba magi? Sukkuruki nasaba atitta pegau engkana engka Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ijajiang, umma selleng malebbiku hadir. Syukur yang kedua, kita syukur dengan ucapan. Apa yang pegau? Kalimat Alhamdulillahirabbil alamin senantiasa berkumandang di dalam lisan kita sebagai tanda syukur kita ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur yang ketiga, umma selleng malebbiku hadir, iyanaritu syukur dengan perbuatan. Iyanae melo leppakatajang, nasaba iyaro tomatoatta riolo okko narapi uleng maulid, mengadakan acara maulid seperti ini. Kenapa? Karena itu adalah bagian daripada bukti tanda bahwa mereka bersyukur secara perbuatan, umma selleng malebbiku hadir. Napakanessai tanda asukkurukenna lao ri Puang Allah Ta'ala, ri engkana ijajiangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pekko batena. Jaji ero tomatoatta, Pak, natarongki sennu-sennungeng. Aja itella sennu-sennungeng. Iyanae engka lo tettetto, engka tellona, engka pattodona, engka soppona. Apakah ini muncul begitu saja? Tidak. Ini adalah merupakan bahasa simbolis alam yang mengandung pesan-pesan moral kepada kita semua. Jadi, de'pa nabbicara paccaramae, engka memang napaseng pura nataro ri sesena tomatoatta. Okko Magi nengka tello, makkedai bicaranna, pallebui ateka'mu pada allebunna telloe. Magi tello, matane ale moccinna, matane tannike, matane ape, nasaba iyaro telloe, iyamiro sikennangeng ipasianre sibawa sokkoe. Jadi wedding mato le moccinna, tapi de'na sikennangeng ipasianre sibawa tello, anu, sokko. Jadi pallebu ateka'mu, itu adalah simbol telur. Pakanjaki toddo'mu, aga tella toddo umma selleng malebbiku engkae. Toddo tellesse sengkerru tellara, aga ero teppe umma selleng malebbiku engkae hadir. Makanya iyaro denre tello ya toddokengngi, nasaba magi bettuanna pakanjaki laleng toddo'mu, pakanjaki pappejeppumu umma selleng malebbiku engkae hadir. Jadi makanya itu tauwe, okko loi mammaulu, nalolongi barakka'na maulu tuli makanja ateka'na itu tauwe, mallebu ateka'na. Makanja toddo'na itu tauwe, makanja teppe'na umma selleng malebbiku engkae hadir. Kenre monro pasilennerenna iyaro ateka'e sibawa toddo'e, okkoi bura lokae. Magi bura lokae umma selleng malebbiku engkae hadir lettu makkukue, de'pa nengka uruntu bura loka majjempo umma selleng malebbiku engkae hadir. Bettuanna ada, tetto batakko ri lempue. Ampepa tetto tu bura lokae. Tetto batakki ri lempue umma selleng malebbiku engkae hadir, ibersi kellingngi nasaba getteng, akkawaliki nasaba ada tongeng, isanro indo ambo temmappasilaingeng. Jadi, bura ini adalah merupakan simbol kejujuran, lempu, dua miriara sappo. Iyanaritu unganna panasae lempu, belo-belona kanukkue iyanaritu paccing umma selleng malebbiku engkae hadir. Makanya, okko meloki riangka mancaji tau, ripajatta rupa tau, paddibolana dua sipa, lempu sibawa paccing umma selleng malebbiku engkae hadir. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bicaranna bura lokae ro. Jadi, okko parilate mammaulu insyaallah matti boleh ri sesena telah sipalempureng umma selleng malebbiku engkae hadir. Itellai lempu tellu lawanna. Lempu ati, lempu bicara, lempu pangkaukeng. Nasaba magai, atto atiemi lete mancaji werekkada ri cappa lilla, ipasilennereng nasaba pangkaukeng, iyanahe mancaji pappejeppu tellu temmallaiseng umma selleng malebbiku engkae hadir. Pappejeppu tellu temmallaiseng umur, de namungkin ipapole narekko de igaga pappejeppu dua temmassarang. Kegae pappejeppu dua temmassarang, atemmassarangenna atae na Puang umma selleng malebbiku engkae hadir. Makanya, iyanahe dua temmallaiseng, dua temmassarang ri tellue temmallaiseng, ipake ri laleng sempajang, makkedai ri sesena anre gurutta aja mbo mubuat takabbere, narekko de'na makanja assisumpungemmu sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya pembuat takabbere, narekko mupeneddingi engka kotu mennang sibawa Puang Allah Ta'ala, aja iyanahe itella dua temmassarang umma selleng malebbiku engkae hadir. Kega monro pake-pakena tellue temmallaiseng, tellue temmallaiseng umma selleng malebbiku engkae hadir. Ipake ri laleng sempajang, nasaba magai, atitta ipake maringerrang. Timutta ipake mabbaca-baca, mabbaca Quran, anrengnge watakkaleta ipake mappangkaukeng umma selleng malebbiku engkae hadir. Aga ro sempajangnge? Eppa kedo-kedona. Aga kedo-kedona? Alifue tettong, hae roko, mime sujud, mime sujud dalle tudang. Ahmad, niga ero Ahmad? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ana Ahmadun bila mim." Naiya Ahmad de'gaga minna, okko Ahmad yallegga minna umma selleng malebbiku engkae hadir. Mancajiwi Ahad. Ahad itu niga? Sipa ada sewanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga pasilaingengngi Ahmad siba Ahad? Pasilaingengngi nasaba engka minna. Minna ri laleng sempajang iyanaritu sipa'na sujue. Sipa'na sujue iyanaritu pappejeppu ata tongeng-tongengnge umma selleng malebbiku engkae hadir. Jadi upanna-upanna engka tau, tori natampa garo alena, nasengngi alena umma'na Muhammad, na de'na sempajang, majeppu iyatu tauwe napapeddai tajenna Muhammad ri alena. Nasaba magai, de napapolei Ahmad ri lalenna atuo-tuongenna umma selleng malebbiku engkae hadir. Jadi, okkoe bawang ni rukun temmassarang tellu temmallaiseng ri saliweng sempajang, iyana luar biasa. Mita ka jolo wettu, Bapak. 18 menit. Iyaro anre gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, Ini cerita saya ceritakan, saya dengar langsung oleh ku alena Anre Gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Abdurrahim Arsyad Pare. Waktu kami kuliah S2. Iyaro gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, wettunna lao maggerilla sibawa Kahar Muzakkar, ternyata kedua orang tokoh ini dikepung di tengah hutan. Wettunna ikeppung, umma selleng malebbiku engkae hadir. Letembaki Pak Kahar, sebbo-sebbo wajah juga, de' marigaga watakkalewe. Tapi itu si gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, iya senjata iya diajukangnge de' gaga maddeppu. Semua senjata yang diajukan kepada dia tidak ada yang mau meletus. Makkeda Pak Kahar, tabe Pung. Matanre-tanre sedding paketa, Pung. Makkedai Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, de Kahar, pada-pada membo mupakeni. Iko Kahar, aga mupake? Makkedai Kahar Muzakkar, teppe, Pung. Aga tosi ditapake, Pung? Makkedai gurutta, teppe mato iya. Makkeda gurutta Abdurrahman, "Pekko batemu iko Kahar pallawai teppe'mu?" Makkeda Pak Kahar, "Iyaro iya, Pung, pura wajeppui memettoni, toddo tallesse." Makkeda, "Iyaro iya rupa tengka, Puang Allah Ta'ala pancaji. Na iyaro senjatae rupa tau pancajiwi. De na mungkin iyaro anu napancaji rupa tauwe wedding nasolangi anu napancaji Puang Allah Ta'ala." Oh, pantasan wettunna tembaki, masola bammi, jadi de na marigaga watakkalewe, natena palawai teppe. Makkeda tosi Pak Kahar, pekko tosi carata idi, Pung, palawai teppetta? Aga naseng Anre Gurutta Abdurrahman Ambo Dalle, Kahar. Iyaro iyana, kega-kega ka monro, kega-kega ka lao, terus sibawa ka Puang Allah Ta'ala. Narekko sibawaki Puang Allah Ta'ala, de'gaga wedding sewa-sewa macilakeki. Oh, makanya, agi-agi ajokkangi pattemba, de'gaga melo maddeppo. Nasaba magi, ternyata teppe'na Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle sampai pada pappejeppu dua temmassarang, umma selleng malebbiku engkae. Okkoyaro maddibola ri sesetae, de'na gaga tassalang ri seseta. Nasaba magi, terima kasihki engka Puang Allah Ta'ala jampangiki. Melo lesse atie, melo lesse niae, engkasi Puang Allah Ta'ala jampangiki. Nasabari orang yang berpegang teguh pada dua temmassarang, tellu temmallaiseng, maka dia akan menjadi orang yang memiliki karakter suci dan jujur di dalam hidupnya. Umma selleng malebbiku engkae hadir. Jaji, pura lokenangngi bicaranna. Engka sitella lisu. Iyaro lisue, lisu itu kan artinya bekal yang dibawa pulang. Pertanyaannya, mau ki pulang ke mana? Meloki rewe lo kega? Jawabannya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Polekkoki Puang Allah Ta'ala, ipalembeki ri lebo'na iye lino, umma selleng malebbiku, jadi puang cinampe'mi. Okko narapi passukenna umurutta, namo maga jagota, namo maga accata, namo maga cantikta, namo maga sogita, umma selleng malebbiku, jadi narekko narapi passukenna umurutta, iya jam, iya menne, iya detik, pasti kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro makkeda Anre Gurutta, rigo engkana iwedde mopo tutumu ri lebo'na linoe, passadia laleng buku temmawarimmu, mupake lisu, rewe pemeng ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya ko puraki mammaulu, Bapak Ibu, engka bokong iyaleakki, aga isenna, sokko. Magi nengka sokko, matania nanre, iyaro nanre masija mawari. Sokkoe de'na masija mawari. Makanya itu adalah simbol bokong temmawari. Aga bokong temmawari? Amala-amala madeceng, umma selleng malebbiku engkae. Makanya hadir di sini ada hikmah yang kita bawa petik pulang sebagai bekal, umma selleng malebbiku engkae. Leponriage ro sokkoe. Okkoi itellae sebuah wadah lisu. Massagi enneng, umma selleng malebbiku engkae, tapi okkoi ita degaga, massagi tellumi. Magi nengka massagi enneng? Nasaba enneng rokonna teppe'e, umma selleng malebbiku engkae. Sehingga iyanaro denre bicara-bicara nareakki tau riolota mancaji sennu-sennungeng sebagai simbol. simbol makkeda engkaki sukkuru lao ri sesena ancajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ako mettaka mabbicara ruang semi mungkin. Insya Allah, apa mengerti na tu makkeda makkoding ero. Selanjutnya, masalah malebbiku ke hadir. Mengapa kita merayakan Maulid? Engka iyaro Nabitta wettunna mallekkadepureng lokko ri sesena Madinah, dari Mekkah menuju Madinah. Iyaro wettunna Nabitta melo makkacubbu, maka Abu Bakar, sahabat Nabi, menemukan sebuah gua yang disebut dengan Gua Tsur. Maka ri pangulutta Abu Bakar, "Surona Allah Ta'ala, kubanni ro makkacubbu. Nasaba engka kapere lellukki." Makkeda Nabitta, "Iya, nawarena terrona ko makkacubbu." Tamai pangulutta Nabi Muhammad sibawa pangulutta Abu Bakar. Tamanamo, tappa engka jenge-jenge masserang masselleng malebbiku engkae hadir. Datanglah orang kafir mencari. Lettu e koro denre yolona ero uwae, naruntu'i jenge-jenge masserang. Engka to sau jarangkang. Makkedai lapong tau massappa, tau lapong tau kafir, de na mungkin engka tau ilaleng. Bennengngi engka tau ilaleng, masolang iya jarangkangnge, anre de nassera jenge-jenge. Padahal engka Nabitta pura ilaleng sibawa pangulutta Abu Bakar. Jadi makkedai pangulutta Abu Bakar, "Idi na jolo istirahat surona Allah Ta'ala, nasaba maccingka melo bangnge. Idi na jolo, purapi matu idi nappa iya." Jadi wettunna istirahat Nabitta, napalimuni ulunna okko ri sesena topanna pangulutta Abu Bakar. Sementara satu ke kirinya pangulutta Abu Bakar. Engka goro-goro, nasaba wettunna melo matinro Nabitta natutu manengngi goro pangulutta Abu Bakar. Tapi engka goro ko nallupai tutu ceddi. Magi nengka matinromi Nabitta tappa engka ula celleng. Engka ula celleng, Pak. Jadi, ero pangulutta Abu Bakar khawatir dengan keselamatan Rasulullah. Iya rajena siwali, de nalibur Nabitta, nakka ero rajena nappa natutukang koro tujunna goroe. Akhirnya apa yang terjadi? Dipatuklah dia oleh ular itu. Napitta ular. Naparreng pangulutta Abu Bakar peddina, sampai mikki ero matanna parreng peddina. Tappa ero matae ko pilina Nabitta, kenallingai Nabitta. Makkedai Nabitta, "Maga Abu Bakar, musessaki di ale, lao lari sibawa iya?" Makkeda, "De, surona Allah Ta'ala, maga pole muterri?" Nakkeda, "Mapeddi addekka." "Maga ke mapeddiko?" Nakkeda, "Engka nange koro ceddi goro, wallupai tutui. Wettutta matinro engka maneng ula celleng. Utaro ajeku sarekkuammengngi de nassulle pong ula. Makkokkoe engka lapong ula siladde to ajeku surona Allah Ta'ala." Moto surona Allah Ta'ala makkeda, "Allekkani ajemu kutu goro." Nalekkai collong ulai. Makkeda Nabitta, "He ula, aga tosi nengka assabareng namupittoi ajena sahabat Abu Bakar?" Makkedai lapong ula, nasaba Nabitta itu semua keistimewaan Nabi ada pada dia. Termasuk Nabi mampu berbicara dengan hewan-hewan seperti keistimewaannya Nabi Sulaiman. Maga tosi nengka mupitto ajena sahabatku? Makkeda lapong ula, surona Allah Ta'ala, iyaro iya sibawa Abu Bakar de'gaga urusakku. Nakia wettukku melo celle, lao tutui gorokku, taku nakko surona Allah Ta'ala maddatu taunna akkuni. Nasaba engkana wengkalinga adanna Puang Allah Ta'ala makkeda nigi-nigi tangngai tappana tau ripojikku Muhammad. Riga engkana tangngai nasaba tangnga pappoji. Majeppu, cukuplah bagiku untuk menggelarkan dia tikar menuju surga. Semenjak saya dengar kalimat itu, surona Allah Ta'ala, mangellauka ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi iya tenale taro-tarona ria narekko puraki tau tangnga. Ilahi. Ternyata amung gani dari itu Nabitta masallam. Makkeda Nabitta, "Okko makkitu pole tangnga madeceng-deceng. Puaskanlah hatimu, puaskan kerinduanmu dengan menatap wajah saya." Natangnga madeceng-deceng, pura natangnga melo permisi ni lapong ula makkeda, "Melo na massima surona Allah Ta'ala." Mate. Tekkoni Abu Bakar, Makkeda Nabitta, "Magani ajemu kenna kada liwa peddina surona Allah Ta'ala." Awe. Pura yaleng ajena, mabbaca-baca Nabitta, pura mabbaca-baca nammicci kabellu, nappa nasappuru-sappuru langsung paja. Cenninna maneng ero napatterru haddese'e makkeda aga nabaca Nabitta napake maggappi. Saro lopponi idi, nasaba magi? Nasaba weddinni narekko engka to napitto ula, engka napappurana napagguruangki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa artinya? Ulae lagi olokolo masalah malebbi kungkade. Maruddani mappoji lao ri sesena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lantas, bagaimana dengan kita yang menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Adakah terbukti cinta dan kerinduan di dalam hati kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Engka moga pappoji, engka moga paruddani ri lalenna atitta lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Ukasa. Jadi, engkani Nabitta melo massempajang tu. Kasiagani sahabat e lo celleng, makkeda Nabitta, "Suroanna Abu Bakar tu pole pa mancaji imang nasaba de'na laulai." Mattengngani pangulutta Abu Bakar imang, engkani Nabitta iranreng, massu pole ri Quran. Melo issoro pangulutta Abu Bakar, makkoni Nabitta makkeda aja. Jaji ero Nabitta massempajanni okko sideppena pangulutta Abu Bakar. Pura massempajang, iranrenni Nabitta menre ri yase'na mimbara'e masselleng malebbiku engkae. Wettunna iranreng menre ri yase'na mimbara'e, engka manenni sahaba'e. Cukup. Riga engkana berada dalam keadaan hati yang sangat sedih. Makkeda Nabitta purana mabbere selleng, purana, mabbaca-baca Quran. Makkeda Nabitta, "Eh, sininna sahabatku. Majeppu pura uraseng aleku makkeda de'na Nabitta lao rewe ri pammasena Puang Allah Ta'ala." Makkukkue Sebelum nala Puang Allah Ta'ala taro-tarona, engka gamma pole ri sesemu sahabatku, pura ko ogo bawang, namelo ko makkabala, akkabala memang na yessoe. Makkeda sahabat, "De'gaga surona Allah Ta'ala, de'gaga tau pura tago bawang." Tiba-tiba mette isiti sahabat e tella Ukasa, iya surona Puang Allah Ta'ala. Makkedai, "Magi Ukasa, aga pura uwerekko?" Makkedai, "Eh, surona Allah Ta'ala, engka nengka wettu ri lalenna ammusurengnge. Rigo engkana takkeppikengngi cambu'ta. Ternyata iyaro cambu'e nakennaka surona Allah Ta'ala. Makkukkue meloka makkabala." Makkeda maneng sahabat e, "Kurang ajar apa gaya Ukasa. Engkani Nabitta malasa, melo mopi makkabala cambu' Nabitta." Nabi meminta cambuk. Ali, Umar, ambilkan saya cambuk. Engkani pangulutta Sayyidina Ali bawangngi cambuk, keng. Alai Ukasa. Nakatenni cambuk Ukasa masalah malebbiku kade. Sitola-tola sahabat e. Ukasa aja na Nabitta mucambuk, iya ko mucambuk. Makkeda Nabitta, isu maneng. Iya, iya urusannya antara iya sibawa Ukasa. De'na wedding iko turu campur. Biarkan Ukasa melampiaskan apa yang menjadi tagihannya kepadaku. Jadi, maddeppeni Ukasa. Makkedai Nabitta, makkedai Ukasa, "Eh, surona Allah Ta'ala, wettukku tacambu, takkai, wettukku nakenna itu cambutta dewa bajaju. Sehingga ero cambu nakenna wettakku." Jaji ero Nabitta, nakkatoi kasi wajajunna, sampai kita wettanna masselleng malebbiku kade. Semua yang hadir menahan napas, engka tongeng tau liwe' jana. Melo ricambu Nabitta, maddeppe Ukasa masselleng malebbiku engka hadir. Wettunna macawe ko Nabitta, napalennai cambu'na Ukasa okko sideppena Nabitta. Nainappa makkaluppu ko ri yolona Nabitta, aga napegau? Nakaddauwi surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Napasittempele iya pirinna sibawa wettanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nainappa tuli terri, makkeda, "Eh, surona Allah Ta'ala, taddammuangika. De' sitongenna nengka tacampuka. Nakiya maraddekki upoji, eh, surona Allah Ta'ala. Makkukkue, meloka kasippong. Eh, surona Allah Ta'ala, meloka. Ri gangkanna de'pa tasalaika, meloka pasigesse uliku sibawa ulita, surona Allah Ta'ala. Nasaba matu biasa ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de' nauwissengngi. Makkeda wedding mopi kiha sibawa." Maka menangislah Ukasah. Pada saat itu Nabi kemudian menepuk-nepuk bahu Ukasah, membalai rambutnya, aga naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Man ahabbani, nigi-nigi mappoji lao ri iyya, kana ma'iya fil jannah." Majeppu sibawaka tu matu ri lalenna suruga. Ini adalah sesuatu yang luar biasa, masalah Nabi Tuhan. Akkokka ri lalenna kita pappoji lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi sudah memberikan kita jaminan bahwa kita akan bersama dengan beliau nanti di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekkoni carana iya je tau madosaka? Apakah itu juga berlaku kepadaku? Saya banyak melakukan kedurhakaan. Apakah dengan rasa cinta dan rindu kepada Rasulullah itu akan membawaku ke dalam surga? Pangulutta Nabi Musa, engka ciddi tau liwe' dosana, mate, riabbeang ri onrong roppoe masselleng malebbiku engkae hadir. Makkeda pangulutta Nabi Musa, taroni ria makkumemeng tau iko tau madosa, tau madoraka. De'ga jampangi, de'ga murusu ero maya'na. Yabbeabammi, tiba-tiba engka Puang Allah Ta'ala massabba Musa. Magi nengka mita-itai atakku le pakkuaro? Makkeda pangulutta Nabi Musa, Puang, iyaro atammu memang tapi tau madoraka, mega dosana de'gaga decenna. Aga naseng Puang Allah Ta'ala makkeda Musa, iyamitu misseng mita mata. Narekko de' nengka misseng makkeda iyatu lokko tau tongeng tau madoraka. Naekiya narekko naukkai kitab Taurat, nalolongengngi asenna Ahmad ri lalenna kitab Taurat, engka tu sitinaja nabau-nabau iyaro denre asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabau-nabau asenna Nabitta ri gangkanna maruddani anre mappoji lao ri sesena Nabitta Muhammad. Nasaba paruddaninna, pappojinna lao ri sesena Nabi Muhammad, nasabari waddampengi manengngi sininna dosana tu laputta. Jadi, masselleng malebbiku engka hadir, jangankan umat Nabi Muhammad, umatna lagi Nabi Musa, mappoji lao ri sesena Nabitta Muhammad, yaddampengi dosana, apalagi idi umatna ki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko mappojiki lao ri sesena Nabitta, maruddaniki lao ri sesena Nabitta, insya Allah kana ma'iya fil jannah, sibawaki matu Nabitta ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makanya terakhir, masselleng malebbiku engka hadir. Aga tanranna mappojiki? Tanranna mappojiki iyanaritu engka laloki sitinaja ipegai mabbaca salawa'e lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Tanda cinta adalah ketika kita senang menyebut-nyebut nama sang kekasih. Narekko engka tau mappoji ri siddi tau, majeppu iyatu tau napojie, maladde napoji narekko nateppu-teppui asenna. Maka kalau kita mencintai Rasulullah, maka wujudkanlah cinta kita dengan memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kegaena salawat kaminang makessing, masselleng malebbiku engka hadir, sininna salawat makessing maneng. Yang penting meloki maponco, meloki malampe. Yang penting di hatita salawat itu dilantunkan sebagai bentuk rasa rindu dan kecintaan kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka anakku, Pak, ada di tengah-tengah kita. Wettunna 6 ulenna umuru'na, engka tuo ku yase'na matanna. Sampai kemudian 9 bulan naiklah daging itu majjari-jari. Dibawa ke dokter anak, apa katanya dokter anak? Biar mi dulu, cukup 2 tahun baru dioperasi. Upodangngi benengku makkedae, aga le urangengngi? Maka pakki, nigi-nigi pole ri seseta napi lapung anana, lepa iyaro denre ro okko matanna, nasaba bacaan salawat, masselleng malebbiku engka hadir. Jaji ala iya alena gi, narekko nadapi lapung anana, nalepa iyaro nappa nabaca salawat, nawerruangngi pammasena Puang Allah Ta'ala. 2 minggu, masselleng malebbiku engka hadir, mabiccu iyaro gagae, marakko, nainappa taddenne, de'gaga bekasna, masselleng malebbiku engka hadir. Barakka'na salawat. Tidak lama setelah itu, beberapa tahun umurnya anak saya, tiba-tiba istri saya kena kecelakaan. Naleppoi pammotoro, mittama boleh naleppoi pammotoro. Iyaro stang kakinna motoroe, Pak, tama kui, tambusu. Ini kaki bukan cuma patah, tetapi remuk ini tulang, masselleng malebbiku engka hadir. Aga naseng dottoro, de'gaga lalenna, Pak. Iya, iya, mati, taruh koro, taruh koro. Pokoknya semuanya serba dipasangi baik. Tapi pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, massempajang istikharah ka beberapa kali. Saya dengan om mertua saya, pamannya istri saya. Sampai kemudian kita mengambil tindakan. Apa keputusan? Tidak usah dilakukan operasi tulang. Cukup perbaiki lukanya saja. Setelah keluar rumah sakit, apa diobatkan ini? Terus salawat dikasih bacangi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Tabbekka pitu iwerrung selleng malebbitta. Pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dalam 7 bulan dia kembali berjalan seperti sedia kala. Tidak ada tanda-tanda bahwa dia adalah orang yang pernah kena kecelakaan. Itu biasa, yang luar biasa, selleng malebbiku engka hadir. As-Suyuti meriwayatkan, engka siddi tau ri lalenna tassesso siwenni 1500 salawat. Ini yang luar biasa. Tiba-tiba suatu malam, engka Nabitta muncul di dalam mimpinya. Talle Nabitta di dalam mimpinna, makkedai Nabitta, napodangngi lapong tau ahli salawat e, "Engka tu timummu tuli mupake massalawa. Alengnga itu timummu tu labaui." Makkeda iya lapongnge, lapong passalawa e, "Surona Allah Ta'ala, masiri ka aku iya timukku tabau. Okko meloki baui ke pipiku tabau." Maka pada saat itu Rasulullah mencium pipinya orang itu, selleng malebbiku engka hadir. Apa yang terjadi? Dia terjaga. Dia melihat kilatan cahaya yang sangat terang di dalam kamarnya. Dan kemudian dia mencium harum wangian yang sangat semerbak sekali. Sampai kemudian itu bertahan sampai 3 minggu, selleng malebbiku engka hadir. Maka tingkat puncak tanda kecintaan seseorang kepada Rasulullah ketika ia sudah mampu menemui Rasulullah meskipun itu di dalam mimpinya, selleng malebbiku engka hadir. Mammuare pada nabarakaki ki Puang Allah Ta'ala. Nasaba pappoji anrengnge peruddani ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nangka tu Nabitta talle ri sesena. Entah itu di dalam tidurta, selleng malebbiku engka hadir. Nasabari weddingngi napakkasse. Weddingngi napakkasse Puang Allah Ta'ala pappeneddinta. Naurai uddanitta lao ri sesena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، وارحم أمة سيدنا محمد، واستر أمة سيدنا محمد، واجبر أمة سيدنا محمد. اللهم ya Allah, ya Tuhan kami, wahai Rasulullah junjungan kami, salam rindu dan salam cinta atasmu ya Rasulullah. Saksikanlah ya Allah bahwa di tempat ini ada di antara hamba-hamba-Mu yang menengadahkan tangan ya Allah, di mana hatinya terpaut cinta dan rindu kepada Rasul-Mu ya Allah. Ya Allah, obatilah rasa cinta dan rasa kerinduan kami kepada Muhammad ya Allah. Meskipun Engkau hadirkan ia sekali saja di dalam mimpi kami, ya Allah, cukuplah bagi kami menjadi pengobat bagi rindu dan rasa cinta kami kepadanya, ya Allah. Ya Allah, ampunilah segenap umat Muhammad, ya Allah. Berikanlah petunjuk kepada segenap umat Muhammad, ya Allah. Anugerahkanlah kasih sayang kepada segenap umat Muhammad, ya Allah. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. من الله المستعان وعليه التكلان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin dan hadirat yang kami hormati, jika kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wujudkanlah cinta itu dengan salawat. Semoga pertemuan ini menjadi bukti kasih kepada Nabi dan teman iman yang menenteramkan. Baik, Bapak dan Ibu, acara selanjutnya penutup dan istirahat. Dengan berakhirnya acara istirahat sebentar, maka selesai pula rangkaian acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebentar lagi kami menutup acara ini dengan bersama-sama mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.